Azul fell-awen. Wallah ar d ad-rnuɣ ar akkagi. Ad qmeɣ ḥalamma ar ččen akken buccen. I tyuẓeḍ asmi yezmer ad ikcem ar daxel ugerraj n tič, ini-as hakda kula iregdu. Wallah ur teṭṭisemt. Igra ajeḥniḍ-is yessexlaɛ-itent. Iḍ kamel asqaqayent. Imi ara wen-d-rreɣ tayeḍ a Leqbayel. D tidet-nwen dɣa, ad d-rnuɣ tayeḍ, d tidet-nwen dɣa, tqeblem akk annect-agi? Ad d-tlaleḍ s taɛrabt, u ad temmteḍ s taɛrabt. Rebbi ixleq-aɣ-d d Leqbayel. Ixleq-aɣ-d, netta i d-ixelqen, yaxi akk toutes les races. Ixleq-aɣ-d d Imaziɣen, ad d-tmerkeḍ isem-ik s taɛrabt, d ayen ur yettrus di lmizan. Si tmurt imawlan ma teqqleḍ d aberrani. Wakin tebɛen-asen, mi ara temmteḍ ad k-merken s taɛrabt. Almi nuɣal nettargu s taɛrabt a lmumnin. Nuɣal on pense en arabe. Nuɣal nettxemmim s taɛrabt, nuɣal neggan s taɛrabt, nuɣal nleḥḥu s taɛrabt. C'est grave, et même on fait des cauchemars en arabe. A mačči d aderwec i nedderwec, ad neẓra d acu d-nhedder. Ali kabiču. Ad duqset, ur nniɣ ara tebɛet-iyi-d. Walit lwaqeɛ, walit la réalité. Ah, ya Rebbi, wallah ar c'est malheureux, wallah lukan ad mmteɣ ɣef lehdur-agi. Ad mmteɣ. Je suis pas le premier, je suis pas le dernier. Ha? Tqeblem annect-agi, yeɛni, ha? Normal, ha? C'est grave, c'est grave, c'est grave, c'est grave. Fkan-d tamaziɣt. Langue nationale et officielle. Ah, ya Sidi Rebbi. Ah, ya Sidi Rebbi, ah, ya Sidi Rebbi. Raxemt-aɣ-id, raxem-id l'extrait de naissance s teqbaylit. Ha? Ah, tura, d tayi kan lḥaǧa, ruḥ hder couramment i la justice s teqbaylit. Si vous êtes jeune, à part ma telliḍ 70 sna d tusawent. Ahat ad s-id-awin un traducteur. Ar c'est grave, aḥeqq Rebbi, ar ttwehhimeɣ, ar ttwehhimeɣ i lɣaci imi qqnent wallen-nsen. Ttraǧun lwiḥda lwaṭaniya. Lwiḥda lwaṭaniya, ad sen-id-tefk tamaziɣt akken ilaq, neɣ ad sen-id-tefk tamaziɣt à l'échelle nationale. Tamaziɣt à l'échelle nationale. Wala ar d ad d-hedreɣ akk ad mmteɣ. Llan kra Leqbayel akkin, acu lmakagi, tamaziɣt à l'échelle nationale. Tamaziɣt à l'échelle nationale. Axxam n Masinisa d Jugurta d Gaya d terbaɛt-is, Sirta uma adraka, yuɣal ɛaṣimat ttaqafa lɛarabiya, ad teqqarem tamaziɣt à l'échelle nationale. Aṭṭeẓ, irruṭeẓ. Wala ar teqqimem akkagi d iqeffafen. C'est grave. Acu ara txedmem a les kabiču? Ass azekka ma tella lwiḥda lwaṭaniya. Acu ara txedmem, acu tzemrem ad txedmem? Quatre wilayas contre 44 wilayas. D acu ara txedmem a les kabiču? Eh oui, c'est malheureux, c'est malheureux, c'est malheureux, c'est malheureux. C'est grave. Et fi laman et bon courage. Voilà.